Your name is Ezra Morzel Blair. And now, how old are you? Say, 27. So here's 3 cheers for I 7 am. years. Yippee! Alexa, stop. I am 2 months old. What? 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 Ulitaw ka dun? Ulitaw na ka dun? Ha? Ulitaw na Ezra? Ha? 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 Ulitaw ka? Oy, happy nakalabas. Oy, happy ka? Ha? Happy ka? Nakagawas ka? Ha? Ah! Do you like it, baby love? Huh? Do you like it? Oh. Yayay, baby. Yayay ikaw. Ha. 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 Do you like it? Huh? Easy. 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 Ezra. Ezra. Easy. Ezra. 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 Ay, kagod. Oh. Sleepy pa ka, nak? Uy. Easy. Sleepy ka, be? Ha? Sleepy pa ka, nak? Oh? Di ka ma-sleep? Good morning, Izzy. Good morning. Good morning. Good morning, Asia. Uy. Good morning. Good morning, Izzy. How are you, Ezra? How are you? Are you okay? Huh? Are you okay? Are you okay? Oh, how are you? How are you, Palangga? Are you good? Uh-huh. Are you feeling good? Huh? Good morning, Mommy Marilu. Say good morning, Mommy Marilu. Sayo kayo sisiawa. How are you, baby boy? How are you, mahal ko? Huh? Izzy? Say, how are you, Mommy? Work ka today, Mommy? Kuyog Izzy, oh. Kuyog Izzy work, oh. Say good morning, Ate Ria, me.
Good morning. Let's go to sleep, oy. It's too early. It's very early. Huh? What? What are you talking? Huh? Ezra! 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 Ay, kasweet ana akong palangga, oy. Kasweet ana, oy. Yun, ana, dyan siya sis Megan. Wala siya ng matagay ng mga alas 4, alas 3. Niinom ba siya milk nga din. Tuog na siya balik. Why so early, baby? Nganong masayo kay kaning mata? Matuog pa ta, oy. Trabaho po ka do? Kalami ni mo kitkiton easy. Ina. Ayaw ati, oy, kay chakit. Tulog ta balik nak, oy. Sayo pa kaayo dong. Sayo pa kaayo magmaritis tang duha. Sayo pa man ni kaayo. Ha? Magmaritis na pud ka? Sayo pa kaayo? Ina. Turyang. Gala di ay. Ina, Turyang. Good morning. Magmaritis na mi. Sayo pa kaayo. Kumusta ang atong kaso dira, Turyang? Oh, sleep pa ka balik na? Say good morning, Turyang. Kasuhan ti kag live. Sige, mangkapos-pos. Good. Shout out, Turyang. Shout out sa mga chismusang, mga marites. Shout out. Good morning, mga marites. Kumusta ang ato ang marites? Oh. Say good morning. Good morning, Auntie Cathy. Good morning. I just woke up. Huh? Good morning. Easy just woke up. Huh? Magmaritis na siya. Sayo pa kayo. Ano man? Oh? Kasuhan na to si Turyang nakaglaybin. Ha? Kasuhan na to, ha? Uy, kasuhan din na to. Oh, pangwartahan na to, no? Oh, pangwartahan na to si Turyang, kwi. Kay sige, puspos. Mauna dira ang Pegasus sa Hagunoy. Na muna dira. Unya. Mauna dira. Mauna dira easy. Sayo kay ka nagmaritis. Na. Uy, nagsigig pang hinoy, ab. Let's go back to sleep. Sleepy pa ka? Ha? Sayo. Sayo manggugay kaning matag. Nawa naka-live hinoon ka dira noon. Sige kag bagulbul, Unya, matug na tagbalik. Si Turyang atong kasuhan, ha? Ha? Si Turyang? Oh, atong kasuhan dong kay maritis kayo na siya dong. Oy. Ug si Kuan po. Gahigop dag sabaw imuhang si Kuan dudong si Kwi Turyang. Ingnaunsa man na imong sabaw? Unsa man na Uy, katabian nimo, oy. Ingnaunsa man na imong sabaw, Kwi? Pigasus ba nimo, Kwi? Ni abroad ka, Kwi. Wa kay nakita, Kwi. Ngano man na, Kwi? Ina, Kwi. Ga-abroad ka, Kwi. Wa kay nakita. Muna dira isip-isip pag may time, girl. Naunsa man noon ka, girl. Isip-isip. Paching. Ina, isip-isip, girl. Pag may time, girl. Haron mo lambo.
Halaka. Ina, tita Toryang. Naamang ko pensyon, tita Koryang. Tita Toryang, akong pensyon ba? Tag 20 mil. Howd bi ako diri sa Amerika, tita Toryang. Howd man ni sa Amerika. Howd ka sa Amerika, dong? Hulam ka kwarta, dong? Pahulam mo ka, tita Koryang, ha? Galibog na jud na si Isi kung mag-ibinisaya siya, mag-Tagalog. Bitaw love ay. Ina. Kuy, unsa man na imong gihigop? Sana all kuy, daghan kwarta kuy, dato kay kuno. Dato ka sa Hagonoy kuy. Oh, nagyaw-yaw na ka. Unsa man na mong yaw-yaw? Matug na ta? Nangilak na. Ina, bye-bye, kuy. Ina, bantay imong kaso, kuy, ha? Inog uli, kuy. Love you, kuy. Ina, kuy. Hulam mami kwarta, kuy. Kay, plitin na mo. Kuy, mahal airplane, kuy. Mahal kayo. Nanhilak na. Tita Imay, Tita Imay. Oh, I'm sorry, love. I'm sorry, baby love. Let's go back to sleep.